Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak, ado ti pagyanan iti balay ni amak, ket innak mangisagana iti pagyanan niyo. Diyak kuma ibagaday ito'y kada kayo no saan apudno, kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan niyo, o may kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko, ammoyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas, saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasano nga rod nga ammo mi ti dalan. Siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag, awan makapan iti ama no di magnakanyak, insungbat ni Jesus. Itataam ammo dakon, ammo yumetten ni amak, ket manipod ita, ammo ken nakita yon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nabisita yo dagitay tantanem dagitay ipatpatig tayo iti biyagan, hampay. Hampay. Di na pang kami di dinaratan, nga po tabantay di kampusan tuda. Agangis-angis dagitay padak nga narigat makasangat kunak kadakwada anusan nyo basit hangkay mamatay dito'y nga to talaga nga ikalida kayo nga iramraman no ang anda kay nga isalugan yadda kami mat ijay atabay isumot laeng pasangat naggalispay sapay lang nagtudo kunak mat kadagitay senior ito'y ayan ti amgid da kayo nga senior kinda kayong agbalbalak nga dandani matayon. Pasya-pasyarin nyo ti kampusan to, napaya, planuan nyo no sa din no ti pagyanan yun to. Nalakaayan no, ipaabay da kayo to di karubam nga mo kasasao di, aging ganakin patay hangkay agsasao. Mapuyatang kanto no ta karubam pilyom dete kamarites mo tayo sunto mo lakaabay mo tagpapanag kay nga agtong-tong-tong itan. Apay nga bisitaan dagiti minatay. Ginaggapuak nga parokya, gaputan nakaad, ado nga pamati, ahaan nga Catholic Cemetery, public da jay, adda amin da jay, idagmismisa kami, adamang mangag ko nga na kami, gapon nga agsasao jay, medyo naamyanan nga, dyan ti sumrekan, dyan ti Camposanto. Idinalpas ti misa, nagmimerenda kami, nga mahaan nga atang daga jay minerenda mi, da nagsagana damat niya. Idi ko adda mga ipukpukaw, agtutubo, adda kadwana, adda tarpulin da pay. Kung kunana, haanin nga kasapulan, nga bisitaan dagiti natay, nataydan. Ibisitaan tayo si bibiyag. Kung kunana, naka-megaphone. Hindi umasidang nagsardeng mat. Kaapay nga ipukpukaw na datoy kung kunak. Kitkitaan mo ilata, haanin nga masapol nga bisitaan ida, awan nun ti kwan no natayon, kung kunada diya nga kasla ipapabla, diya mo no sino nga nangisursurok, taga Salcedon sa dagi jay, di mayo da jay nga lugar. Kaya di kwan da bakit nga limabas, apan mat makiminatay, at damot atang na inikkan na di may nga kadwada, hindi nawat na mat, awanan abalbalatong datoy. Kakunak kanya da kadagi jay kakadwak, apay nga umay datoy Camposanto. Di da ko mamapan ijay market, di da ko mamapan ijay bus. Napaya nga umay dadtoy pay laeng nga madama misa ka agsa sa uda. Marurod mo dagiti Katoliko piman. Kakunak kada ko adahang kay nga marurod na insuro da, respetarin nyo ta insuro da, haan laki nga magunggon de jay pamati tayo. Haan laki nga magaraw jay pamati, inya ti patsin nyo, nga pudno, iso ti aramidin nyo, haan nyo nga masapol nga panbiyangan, ti pamati ti sabali, tabasol. Nga bibiyang mo no iso pamati da no iso insuro da. Iso ti kunak, apay masapul pa lang nga ikasjay mo. Kaya di kumamot ay ti Camposanto da akad da pamati da pangibagaan da. In a way, jo respect no iso ti insuro da. Awan mabalin latamot kadakwada niya. Kaapay nga bisitaan tayo, ulitin tayo, kalakinunak di kalman. Apay nga mapantayo ijay Camposanto, apay nga pantay bisitaan dagitay ay ayaten tayo iti biyag. Umuna, i-disregard tayo pala ti pamati, awan pala pamati toy. Iti social dimension tayo. Iti panagbiag tayo. Apay nga bisitaan tayo dagiti minatay tayo. Napatagdagamin kada tayo.
Aging ganakin patay, kameng da iti pamilya tayo. Isugarod nga, kunada kanya ka, mano kayong agkakabsat, Father, sa nga pulo, tinabiyag, 13 kami kuma, nakaraman akabsat milata, uray no, pimusay dan. Nakaraman da, uray no, agbalaygi tayo, nagbalaygi ka iti karir mo, datayo nga Pilipino, iramraman tayo, your parents, your lola or your lolo are so proud of you, uray na tayo dan. Iti balaygi tayo, nakaraman pa ilaang dagiti minatay tayo. The same, uray no failure mat. No nagaramid ka ti pakaibabainan, imbabain mo, agraman da apong mo, kasjay ti pamati tayo. Haantay nga maikat da ita. Kas pangarigan ko man, nagbirthday ni lulang mo ti September, nag-aawid kayo, nagraragsak kayo. Natay ti November, ay natay ti October. Piyesta na tayo, November ko na tayo, hantay nga bisitaen ko namgarod, ka nagragsak kay laeng, haan tayo nga maikat da ita. Iso nga, oray no awan ti pamati, ugali tayo, respetarin tayo, ta isuda, ti nakautangan tayo. Nagado, ti nagbalaygi kada tayo, nakabasa, nagtrabaho, gapo kadakwada. Nag-abroad da, nagururnong damot piman, impatawid da kada tayo, aglaklak am tayo ti kinaimbag gapo kadakwada. Haantay nga rod nga bigbigen, haantay nga rod nga onoren ida, hantay mga ibaga nga Diyos da, nga di respeto nga maited kadakwada, iso nga napatid kanya tayo, kameng dalata iti pamilya tayo. At da question na daytoy ipanyo di Campo Santo nga dagita makan. Ita west, west, ti kultura da, no Valentine's, anyat itid da, sabong. Anniversary da gadi agasawa, anyat itid da, sabong. Datayo nga Pilipino, hantay kultura ti sabong. No anniversary, anyat ibaga tayo, practical tayo, sabong ti karabasa. Valentine's, sabong ti katuday. Anyat itid tayo, umuna ti pagsangaili, ken panangipakita ti kinasaya at tayo, umuna makan. Isong ano simangpot na giti kakabagyan tayo, tatakuma, November 1 kinto, nagsangpot na giti kakabagyan tayo nga, naggapumot ti Man Manila, wow, kasladal artista ta nagpupudaw da. Ngam nagibilag da Eric, nagsublin jingisi da. Kagapo ti ragsak tayo, pumarti tayo, haantay nga agsabsabong. Makan, nakan DJ pang sangaili tayo, parchin nyo takalding, parchin nyo di mangukop nga manok, na ti kapintasan nga pagsangaili ka da tayo makan. Iso nga haantay maidinay, aging gana ijay tanam, mangmangted tayo, ijay kamang ti pamilya tayo nga natay, iti makan. Iso dagitay atang kung kunayo, dua nga anggulo ti atang. No ti atang para kadagiti hanga makitkita, dagiti ngamin imay nang evangelize kanya tayo, idi nakita da di kultura tayo nga agat atang tayo, kunadan paganism dayta dakis, maited iti demonyo dayta, kunada. Ngam inadal ni the late Father Leonardo Mercado, SBD nga padi, kunana, datayo nga Pilipino hamo maikat dayta, apaya, no, ti atang ka mapan ka dagitoy, kas pangarigan ko ma, napangka-imbis bodyo po unti akasya kalimtag. Kunamot na manggagas nga kaabay mo kunana nakaisbo ka, iyatangam, ay kadakkelan at mabagbagim nga iyat atangam. Haan ang adagayay. Datayo, asosasyon iti pamilya dayta, nga uray na tayon, iti ragsak tayo, may sa pamilya, uray na tay, hantay maikat di puso tayo, haan nga sabong ti ited tayo, makan. Ngamhaan nga pagdaydayaw kadagiti anito nga haan nga makitkita, di kameng ti pamilya tayo, agyamyaman tayo, iti balaygi tayo. Iso nga agraman di Campo Santo, inramraman tayo, nga apan ikkan ida. Although i-discourage ti simbaan, ngam di puso tayo hamo maikat taapaya, kasjay tayo nga rod nga agsa nga ili, da tayo nga Pilipino, agraman ijay Campo Santo. Iso ti kung kunak di kalman, ni kanyo ni apong yo saya atin yo, amom nga awan ngipen na sa nakusel taatang mo, mangalngal na nga rod. Mamartek ni tatang mo na tayo po ti arak, inikam, nagbasit nga tubay to, apay dete kumahaan nga nakalukat at atakawon dagiti. Agub ubra di Campo Santo.
Hantay maikat, although i-discourage da, ngam, di asosasyon iti pamilya, haan tayo nga, maikat. Iso nga aging ganakin patay, na patigda. Isuda, tinagtawidan tayo, isuda, ti poon, ti balaygi tayo, isuda, no si asino tay tata, isuda, naggapuan na iso nga, apan tayo bigbigan, dayta akinasaya at da. Maikadwa, itilubong ti pamati. Sa bali mat itilubong ti pamati. Apay nga bigbigan tayo, dagiti minminatay tayo. Ulitan tayo na ibaga di kalman. The Pilgrim Church, ti agdaldalyasat nga simbaan, nagkatlo. Anya dagiti nagkatlo nga simbaan. Dagiti sa santo, sa dilangit, sino dagitoy tattao dagitoy. Ngam nakapudnudan iti biyag dadi addadatoy iti pamati nasaya at nga aramid panagayat iti kabsat dagiti iti rason no apaya nga nagsantuda. Kaaddadan nga makikadkadwa iti rupan-rupa. Kunana ti mo na nga maibasa di kalman ti libro ti Paltiing, Vision ni Juan Dayjay. Anya ti kunana, nakitak dagiti nakabado iti puraw. Asinno dagitoy, dagiti nakaanos iti pan nakaidadanes, linabaan da ti kawusda, ti dara, ti kordero. Kunana ito'y ibanghelyo tayo tatako na ni Apo Isos, siyak ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Awan makapan iti ama no di magnakanyak. Kas ano nga agbalin nga dalan ni Apo Isos, isuna, ti katanukan ti ipapatay, babaan ti panagungar. Keday ta adara ti kordero, nakaraman tay amin, kasano, babaan ti panangidaton na ti bagina, imbukbok na ti dara na iti altar, imbati na ti sakramento, iso ti naibunyag kanya tayo. Datayo amin anabunyagan, nadalusanen iti dara ti kordero. Daye basol nga tinawid tayo, nadalusanen iti dara ti kordero. Nadalus tayon, naisalakan tayon. Ngamaan niya, sakramento, konpisar no agkamali ka. Nasanton ako munyon tapno sumanto ka. Kagapot na maawat tayo daytoy, han na kayat nga sa uwan nga naawat mo sakramento 100% na isalakang kanhaan. At the counterpart mo, participation mo, anya ti participation mo, iso dayta ti ibagbaga na nga good works. Nabunyagang ka, naamawat ka ti sakramento, anya ti misyon mo, agaramid iti naimbag kadagiti kakabsat mo. Apang ka nga agayat, apang ka nga agserbi, so ibabaan kin ni pamatim kin ni Apo Isos, iserbim ti nasaya at nga aramid, perfect pan naka isalakan. Iso dagitoy dagitay sa santo, addadan nga makikadkadwa iti rupan-rupa, beatific vision, kadkadwadan ti Diyos. Isugarod nga isuda met gapot addadadjayin nga makipagragragsak, the intercede for us, ikarkararagad na tayo met. Dadtoy na ang San Jose, maikabiltod ta ni sa Padre Pio, kin San Peregrino, may intercede iti cancer. Ta isuda addadan, kamangan tayo, agpatulong tayo kadakwada. Makapagkararag tayo nga direkta uwan nga maadda pa nang ibabat addadadjayan. Maikadwa pasit ti simbaan sa santo, maikadwa da tayo asibibiyag. Pasit na tayo dito asimbaan. Maikalo dagitay na tay addan nga pimusay nga hampay nakapudno iso dayjay sa santo da tayo asibibiyag ken dagiti pimusay. Da tayo asibibiyag, da tayo tinabilag nga maysa. Apaya nya tibilag tayo. Na adda nagkamalyan tayo, mabalin tayo paylaeng ti agbalbaliw. Ti misyon tayo, ikarkararagan tayo, dagitoy kakabsat tayo apimusayan ta sa andan a makapagkararag. From the book of Maccabees, likliklikan dagitoy kakabsat tayo ngahan nga mamatit panagungar. Anyat inaramid ni Judas Maccabeo, nagurur ti kwarta. Handa kayat nga basaan daytoy. Tanda pat yun ti panagungar tinatay. Nagurur ti kwarta apaya pang nangikarkararag dagiti basbasol dagiti pimusay tanawa patyen nati panagungar dagiti natay. Kaanya ti akin misyon datayo asibibiyag. Iso nga ikarkararagan tayo dagiti pimusay kakabsat tayo. Haan laeng agaputa na patigda kada tayo, misyon tayo taditay ammo no nakapudno da nasaya at unay. No haampay or orayan da dayta apan nakadalos. Anya ti pan nakadalos, kararag tayo si bibiyag. Hantay mga ibaga nga tila sa santo kadagitay laeng naamuan ti simbaan, canonized ko na tayo, or declared.
At damot adagitay nakapudnon nga haampay nga naamuan ti simbaan. Kala ko ayan mi mat ide. Manuoras nga pagnaan mi mapanlaeng makimisa. Dayjay nga pamati, haan nga nga bigbigan ni Apo Diyos mat. Kadagiti pampamilyayo ditoy. Isuda nagsangsa nga ili ti padi, di da pa agsida ti itlog ta, sidanto ni Apo Padi no dumanon, pamati. Di ka mamayatan nga papayam ka, hamo pa'y sidsidaan, idaton mo laeng kadagiti pamati mo laeng, good works. Ado dagiti nagsaksakrifisyo gapo ti pamati simursurot ka dagiti papadi inted dati biag da nagsaksakristan dati mano nga tawtawan no kita makikinasanto mo dayjay nga mahal lang nga naamuan. Katata obligasyon tayo, trabaho tayo ti mangikarkararag kadagitoy nga pimusayan. Anya tinamnama tayo ni Kristo ti biag. Natay ni Kristo nagungar no isuna ti ulo datayo ti bagi haan na kayat nga adda sumina. Ti kayat na maisalakan tayo, amin. Ti kayat na agkay sa tayo ijay, amin. Amin ijay. Kano adda matay, sungarod ti kuna tayo nga, dagiti mo sa iti nga pamilya tayo ka nakapatpatigda, sungarod nga agsangit tayo pay. Tano matay di asom ka, agsangit ka pay, tanapatigking ka. Kano ipunpun tayo, dagiti nagyan di bagida, no kararagan tayo di mamatiak, kuna tayo idikalman, panagririnanod dagiti sa Santos Communion of Saints. Anya dayjay, santo sa dilangit, datayo ken dagiti minatay. Kunana iji mamati at di maudi nga artikulo, anya ti kunana, addan tumet panagungar ti bagi. Ya? Hello? Addan to panagungar ti bagi. Tadagiji bagi nga naipunpun ije Kampo Santo nasagraduanda apaya nabunyagan namatida iso nga nasantuan dagitay bagi ahaan tayo nga ipada kadagiti ordinaryo nga animal ordinaryo nga ayop nga mabalin tayo nga sidaan pagangangawan iwarahaan marespeto da ta nabunyagan da iso dagijay na mangururay ti panagungar nga kuna ni Apo Jesus umay kayto alaen hantay nga amuno ka ano nasagraduan da iso nga respetaren tayo ida iso kuna na di artikulo tayo addan to panagungar ti bagi da tayo mangnamnama tayo makipagungar tayo tumet sana ibaga di maudi mamati akmet iti biag nga haan laeng nga dito'y lubong ti biag tayo, temporary. Dito'y biag tayo dito'y temporary. Ngam dito'y nga biag tayo, iso ti panagsagana para iti biag nga natantanok. Anya dayjay, beatific vision, to be with God face to face. Makisangsango tayo to, makilangan tayo to. Dayjay ti ambition tayo. Iso nga datay nga nabunyagan, ti mission tayo, mangikarkararag, naawat tayo day tangapan nakaisalakan ikarkarigatan ti agbiag anadalos no man pay agkara ikursong agkara itublak tayo ti basol ti simbaan kayat na agbabawi tapno makikadwa tayo to ken kuana dijay aro iti rupan-rupa kuno andak to makita di langit damagin yun ton ano napanak ngam naawanak di langit di karkaro pay kada kayo pwede ko na yun at da kayo di langit at awanak anyala dayta unfair kung naktumat kada jay ado pagkapsutan tayo ado pagkurangan tayo ngam ti kayat ni Apo Jesus ikarkarigatan tayo asurutan ti pannursuro na gaputan na awat tayo ti sakramenton agbiag analinteg dayjay ti gol tayo amin haan lang nga dito'y daga daytoy temporary laeng iso nga dagiti kakabsat tayo nga imunan, ikarkararagan tayo met ida. Dahito na santon amisa, iso ti katanukan akararag para kadakwada. Lagi pun tayo amin, nakautangan din na imbag anakam, nagtawidan. Dagiti tattao nga nang inspirar kanya tayo, ta nagbalay tayo. Dagiti tao nga nang subok, nang italmag kada tayo ngam, iso ti timmibker. Iso timmibkeran tayo. Dagiti tattao nga nang inspire kada tayo ng imunadan. Dagiti tattao nga dakkel ti tulong na kada tayo. Di kagad di mo gad bigbigan dayta. Kagapo ta di tayo amuno nakapudno da anya mo ti isobalit tayo. Iso daytoy napudno akarkararag. Naunday akarkararag. Ta di tayo ammo ngam agtalek tay latta iti grasya ken kaasi ti Dios.
Tano natay ni Kristo tanagungar kunana, tapno haantay ton nga lakamen ti agnanayon nga ipapatay. Second reading tayo tata. Anya ti kunana, who will separate us from the love of God? Riribok, didigra, anyaman, uray ni patay. Haan na tayo nga isina ti ayat ti Diyos. Daya ti mangtid tinamnama nga dakkel kada tayo ay ayatin na tayo latan ni Apo Diyos. Si bibiyag wano na tayo, kukwa na tayo. Daya ti kayat na nga ibaga kada tayo.